Had é mar cluthe bheann na cháirde an láfa dhearadh de múintóirí agus na daltaí. Húsá leidir ón na daltaí pasá luintach pasaisteachan sin agus cúil den chéad sco ó Josh Bruton chun túsa chána sin glithe. Lan sé ar an sin immer tasaí a lár na parca an líróid caiteamach aige agus puinte glóite ó bhí háil ó bhíor dá. Immer garad cicpí nó sprunta agus gnóthe agus slachta ag an uasal ó drama. Píos a sciile den céad sco an sin ón Gúlbáire, Josh Bruton tríd agus sábháil úntach ón uasal mac ina cháta. Nic amach an sin agus ó Breanáin calma faoi bhrú, cúpla pás math agus an sin seolta Harris an Drasnáin ag an uasal ó Súlaháin. Botún fásach an sin ó Gúlbáire na daltaí. Agus cúil fachta na múintóirí chun cín go búinte seo. An sin bhí na daltaí a bút bhí siad sáite a chúl dhé go dtí sin líróide chur a raig. Sellh ní roiide fachta go múintóirí, de immert uthú an sin a dul chun tosaigh agus an líróid príomhnathe go snasta go cúil an bhíon táid. Ní á ar na daltaí go garad an dhíag sin nuair a bhúil an líróid an Trasnáin. Ach, chun a gceart a bhórtóid, ní a bhada go raibh snas agus slacht agus cumann amachsa a chu arís. Gan mórán idir na fána, fór na múintóirí sellh na líróide agus cúdar a raig. De immert a rís agus iad a pasáil saoil san áil iad a dul chun tosaigh. Íireach dúntach agus sábhád an céad sco Josh Bruton códa go búinte sin. Cic 45 méadar an tús nó Súlaháin leis an líróid, ní a bheith tura amháin in áil. Harris an Drasnáin gan stró. Bhí luas agus scill na himmirthe do chreidte ar úla. An tús nó Súlaháin, íireach dúntach agus sábháil an chéad sco harí seo Josh Bruton. Arnóid, bhí an lucht féchanna páirteach comach. Éiste go leis an gcuid seo. 45! Beidh cathal mar réitóir going an bhíonn scóin. An sin, réistóibh má mór pointí dáil fuair na daltaí an líróid agus gar an sin nó sin cúil. Bhíad siúd an tosaigh ag a bhúta sin an tithe. Bhí duine ann a rád raibh an sciúil do chreidte. Josh ag rincan seo, pasúnta chud Billy féin le sciúil do chreidte, pas seolta géisteach agus féachtal an dora. Pointe úntach arís ó na daltaí. Bhí a caintear sciúil, cic mór mílte chun seo agus é Harris an Drasnáin. Leis na múintóirí gá faointe chun dearg bhí rud ag an speisialta tastáid. Cailleach sellh líróide in lár na páirce, fuair ó Breanáin an líróid, timpeall ar na cosantóirí agus tá cháid sé sa main le té. Tar éis cluiche chorrachach dómhar spreagúil splóideach duine bhí. Cúpla second i dhíag sin a héad an réitóir an adóid. Deire na cósaí spórt agus an cluiche búilte an na múintóirí.